Mwadzuka bwanji Malawi omvera Club kulikonse kumene Junta, muli lero pa 2 building June better Africa. 2026 tsiku nkumati Tuesday kapena kuti lachiwiri la mwezi umenewo la June. Leronso muli ndine mtumiki wa Ambuye Pastor Moses Shumba. Okondedwa, poyamba ndimafuna tithokoze Mulungu. Palibe china chilichonse chimene tingachithokoze pa moyo wathu koposa Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi, amene watipatsa ife mphamvu, amene wandipatsa ine mphamvu, mawu, moyo, chimwemwe, kulimbika, komanso amene wandizunsa ine mu tsiku la lero. Yehova wakumwamba ndilo dzina lake, Atate okoma mtima, Atate wachifundo, Atate wa mphamvu zonse, Atate odziwa kukhululuka, Atate amene sadziwa kusunga mangawa mkati mwake, Atate amene amamva kupempha kwa wina aliyense, wabwino ngakhalenso woyipa, wochimwa ngakhalenso wolungama, Atate amene amatha kumusintha munthu mu njira zake nkumuyika iye kukhala chimene Mulunguyo akufuna kuti akhale. Ndikamuthokoza amene ndikutukulira dzanja langa m'manja mwake kuti Mulungu zikomo chifukwa chakukomeraninso inu mu tsiku la lero kuti ndikapezekenso mu tsiku limeneli. Sizikutengera mphamvu kapena kulungama kapena kubadwa bwino kapena kukhulupirika pamaso panu, zangotengera chisomo chanu Mulungu kuti zikatero. Simunawerengere mphulupulu zanga ngakhale mpang'ono pomwe Mulungu. Inu mukakule ine ndikachepe. Nthawi zonse ndimanena kuti kugona n'chizolowezi koma kudzuka ndi chisomo. Inunso ngati mwadzuka, inunso ngati mungadzuke mu nthawi yanuyo pamene Mulungu amakukumbukirani nakudzutsaniyo, tamuyamikani, tamuthokozani, tamutamandani chifukwa tudzulo tagona uchuluka, koma kudzuka lero tikudzuka modabwitsa. Wina sanadzuke bwino, wina sadzukiratu kwawo kwatha, koma iweyo ineyo tadzuka, takwanisa kudzuka, tamuyamikani wakumwambayo. Nthawi zonse ndimakukumbutsani kuti kuthokoza n'kwabwino maka pamaso pa Mulungu, chifukwa kamene muli nakoko, chimene muli nachocho, zimene muli nazozo, amene muli nayeyo wakupatsani zonsezo ndi Mulungu. Musatsutsenso, si mphamvu zanu, si nzeru zanu, si sukulu yanu, si ndale zimene mumapanga inuzo, si ufumu umene muli inuwo, si kupambana kumene muli nako, si kutchuka kumene mwatchuka nakoko, koma Mulungu. Amalawi, lero ndawuzidwa kanthu kena mkati mwa usiku kuti lero pa 2 June 2026 tithokoze. Aliyense lero amene angadzuke lero athokoze. Ndikuwuzani kuti ndawuzidwa mkati mwa usiku kuti tithokoze. Tithokoze chani? Tithokoze kuti Mulungu anatiyankha mapemphero athu mu chaka cha 2025 nkutipasa boma lina latsopano, mtsogoleri wina watsopano. Amalawi tiyeni tivomereze chimanga chimene timagula 80,000, 90,000, 100,000 boma lapita lija, kukanakhala kuti leroli akulamulanso ndi omwe aja awina akadanena kuti Amalawi zikuwasangalatsa chimanga chitigulitse 150,000, 200,000 chikadafika. Leroli pene anthu akumadya nsima nkumataya, sibwezi mukutaya nsima ino.
tiye tivomereze, sibwezi pakupezeka wina akutaya nsima, bwezinso pali chilango. Sima yako yomwe ndiye ine lero ndifuna ndithokoze anthu yawa. Mwina ndikwanisa kutchula mayina kwa amene ndingakwanisa kutchula mayina, anthu amene adaonetsa kuyima ndi kulimba mtima kufuna kusintha zinthu kapena kusintha ndale za MCP kubwera mu ndale za DPP mopanda mantha, modzipereka. Anthu amenewa ndiwathokoza ndipo ndiwatchula mayina, inunso muvomereze. Koma ngati pali wena amene amapanga nawo chimodzimodzi sanaonekere, mwina zindivuta kuti ndiatchule, koma kwa amene amaonekera amene okhawo ndiatchula. Ndiyamba ndi anthu andale. Inu kundale kuti kudayena amene anabwera pambalambanda ndi kuyima nawo nkumayankhula kumene ati payere kaya ndimangire kaya ndiphedwe alipo, ndiye pali enanso kundale kwa mamiyata. Pamwepo kuti pali enanso amene amamiyata, pali enanso amene anali ndi mtima kuti kapena ndipitako. Analipo timadziwanso, koma sindiyatchula. Nditchula okhawo amene anayima pambalambanda, amene samadikira kuti ena ake tiyatume kuti inuyo tabwera, koma okha kubwera poyera pambalambanda, amenewo ndiatchula lero ndipo ndiyathokoza. Ndiyambe ndi Honorable Samia Suleiman, ambiri mumadziwa panopa ndi Speaker wa Nyumba ya Malamulo. Munthu yamabwera poyera, munthu yamayankhula, munthu yamadzudzula, ndipo munthu yamayima, ndipo munthu yamaonesa kuti uyu ndi wadati Samia Suleiman. Mpaka kufika saizi yoti ena akamangidwa chifukwa choti no amanena moona mtima. Ambiri mukudziwa zimenezo. Suleiman mulandire mwana. Kulimba mtima kwanu kunathandizira pati ina, ndipo inuyo pokhala Speaker wa Nyumba ya Malamulo ife sitinaone chinthu cholakwika. Timakumbukira nthawi yake ku Nyumba ya Malamulo nthawi ya MCP munamuuza Gotani Halano ati mpando umene wakhalirawo tsiku lina ukamazabwera uzapeza ndakhalapo ndine. Zinachitikadi. Kunali Honorable Zomera Ngwira kumpoto, mnyamata olimba mtima, mbusa olimba mtima odzipereka, amene sayang'ana mbuyo, alibe reverse, amangoyendera mawu achisilikali, forward ever, backwards never. Anadzipereka pamuna uyu. Honorable Ngwira mulandire mwana. Kumpoto komweko kuli nyamata uyu Kashololo Boniface, ambiri mukumudziwa, amene simukumudziwa ndifunseni. Anadzipereka paka kukagona ku polisi. Ine kupita ndikukamuona all the way from Lilongwe, kukamuona Boniface Kashololo, mboni ni mwini wakeyo. Nakamujambulali musero koma anthu amakana apo simukajambule. Ine ndinamujambulali musero, zinatheka zimenezo kwamba kuponya chithunzi kwa Malawi. Kuti ndafika ndili munzuzu. Boniface Kashololo ndamene kulimba mtima. Honorable Japi Muhango, amene wathandizira kwambiri anthu amene amamangidwa, achinalata ndi Mangoshi kothandizira, achina Kashololo ndi kuwatchulawo kothandizira. Kulimba mtima kuti ana anga asavutike, ine ndilipo, ndine Vice President wa chigawo cha kumpoto. Kubwera poyera. Zimene ndikuyankhula bazi ndikunena moona mtima kuti anthu amene wawa adadzipereka. Ndikabwera mchigawo chakumwera sindingayiwale Charles Nchacha, Honorable Regional Governor to the Southern Region, munthu olimba mtima, munthu odziwa kumanga chipani, munthu okonda chipani, munthu amene amakhudzika mmoyo mwake wina wake akamamva kuwawa. Charles Nchacha, Ambuye azikudalitsani.
akuchitireni chokhumba cha moyo wanu. Ndimadziwa kuti muli ndi zokhumba zina moyo wanu, Mulungu akukwaniritsireni zimenezo. Mudalimba mtima, mudagwira ntchito, kuyima mosabisala, kuyenda mosazera kwa wina kuti ndidzere kwa uyu kapange chakuti kungobwera wekha direct mapanga zinthuzo. Akuluakulu, nthawi ya MCP sinali nthawi ya masewera. Tinene zoona, sinali nthawi ya masewera. Kubwera ku chigawo chapakati, Honorable Alfred Gangata, ino tikanena za anthu olimba mtima, odzipereka, nkusatchulapo Gangata, tili ndi ufiti. Tili ndi ufiti ndipo timadya matewera. Let's thank God kuti Nyamata anayima, analimba mtima, sanabwerere mbuyo, analibe reverse. Amati kuti mkumanga muzati mukunama ino, nkutuluka kupasa belo, at the verse nsoti nkukapangisanso ngoti mukunama kwambiri machepa polisi ino. MCP machepa kwambiri inuyo, simungandithe. Akuluakulu, kumayiyankhulira MCP kumva, sinali nkhani ya masewera. Ayi, tine chilungamo, sinali nkhani ya masewera. Kungoyitengera basi mphuno mbe, never. Zimatengewe kupanga sacrifice moyo wako. Ndikuyankhulazi anthu nonse mwinazomboni. VN yanga lero ndiyothokoza paka napanda anthu amene wandikuwatchulawa. Sindikukhulupirira pa MCP ili kunja. Sindikukhulupirira kuti pano DPP ili nkati kulamula kuti ndife boma. Honorable Ben Phiri, kulephera kutchula Ben Phiri kuti ndiwe munthu oyipa mumtima mwako. Kanyamata kasilimu koma kolimba mtima, simple in appearance. Honorable Norman Paulos Chisale, menda ngotchula zina mene nonse mukuita kuti apa nde wakhonza. Monse ndatchula muja ndikukhonza. Anthu oti ndikuwadziwa, ndayenda nawo, ndazunzika nawo. Koyamba ine kuchoka ku Lilongwe kumva kuti Suleiman amangireni uthamanga kukamuona kusero usiku ndinaline. Akukaniza apolisi kuti pasalowe munthu kukamuona Suleiman. Ine ndinakamona musero Suleiman. Akazi ali panja, mphawo ali panja. Sinali nkhani yochezatu. So kumapanga ndale zosatchula anthu amene achita sacrifice. Honorable David Kambalame, chidilidili, akuluakulu. Sinali nkhani ya masewera zimene ndikunena zindunana anthu amamangidwa ndi mtima wati mina tikamangawa DPP ifoka tiyimaliza. Sinali nkhani ya dzibwana kapena yomankhulira mphuno, kapena yomankhulira mchigulugulu, koma wekha, kubwera wekha poyera. So akuluakulu ndikuyamikeni kwambiri. Mayi Mary Navicha, mayi olimba mtima, olidzudzula boma la MCP, maso muli gwa, sizinaoneke. Akuluakulu, pali china chike chimene tikamayankhula kuti awa anayika moyo wawo pa njanji, sitimangoyankhula. Pali ena amayankhula ku misonkhano chifukwa kwadzaza anthu nditetezedwa anyamata alipo ambiri. Koma amene ndikuwatchulawo noti amayankhula ngakhale ali paokha kulidzudzula boma la MCP. Ambuye akudalitseni. Mwinako ndaleko ndithawako pang'ono. Ngati pali ena amene ndayiwala oposa amene ndatchulawa, Ambuye andikhululukire. Koma ndibwera nokuma ma activists, akuluakulu, activists amene anayima nkulidzudzula boma, nkumamangidwa, nkumaona mavuto, anthu kufika pomva chisoni. Sitingalephere kutchula Boni Kalindo, sitingalephere kutchula Boni. Olopata vuta bwanji analimba mtima.
sitingalephera kutchula Latton Mangochi olopata vuta bwanji olomutakhala mwadana naye mwa mtundu wanji munthuyo, sitingalephera kutchula Latton Mangochi. Anthu amene anayima pambama ndi kudzudzula Bishop W. Kachenji amachita kusakidwa ndi kusakidwa. Akuluakulu, ndikhoza kutchula anthu onsewo koma kopanda kutchula Innocent Mutolo game changer activist, ndiye kuti sindinachite bwino. Amafunira atapita kalekale kulandira dzipongwe, koma Mulungu anamutetezera mu zonse zimene amazilandira: kukhapidwa, kusakidwa, kuthyoledwa nyumba, kupangidwa chipongwe pa nsewu, koma sanasinthe, anayima nji. Lero tikamayamikira kuti Profesa Arthur Peter Mutharika osintha zinthu, sitingangofika pa profesa kuti wasintha zinthu popanda anthu amene adayima patsogolo. Ifa popanda anthu amene akuyima patsogolo, profesa lero sakanasintha zinthu. Tenenezona sakanasintha zinthu, amadalira kuti ndi ndi anyamata anga. Mwachichewa china chimene timayankhula timati agalu, anamasula agalu ake nkugwira ntchito yodzipereka kumenyera ufulu wa dziko lino, kuti chipani cha MCP chichoke chikuzunza anthu. Koma mokoposaposa ndimafuna ndithokoze Mulungu kuti Mulungu akadapanda kukhala mbali yathu sizikadatheka. Ayi, tikadagwira ntchito ya bule yopanda malipiro. Kunali Pastor Shumba amene akuyankhula, ndinu mboni, nkhani yake yodzudzula Chakwera mpaka na kumaula 40 days kudya sima yophikira mugolo yongotavwanya. Tinadwalako tomene kucha, kudwalako katatu konse ndikubweretsedwa kuchipatala, kutengera kuchipatala osakhaifa chakudwala kweko, koma kuti ndikabayidwe Jackson ati ndisamadwaledwale. Koma ndinamuona Mulungu ali mbali yanga, kupita kwayamba kubwerera osabayidwa, kukhalakhala kutengedwanso kanali kuti kandisakabwereso ndi moyo, imezo akudziwa ni Mulungu. Koma chifukwa ndimapemphera, ndimapembedzera, ndimasala kudya, Mulungu anandipulumutsa mpaka ndikumasulidwa pa khoti, nkuzidwa kuti abantu bashumba pitani kwanu mukagone ku nyumba, nkhani apa palibepo ya. Koma mukamayankhula muzipewa kuyankhula konyoza atsogoleri. Mtsogoleri wa dziko sitima munyoza, angakhale atalakwisa. Inu ndinu abusa mumalalikira, Bible limanena chani ku Timoteyo? Mkulu usanzudzule koma undandaulire, muzingu adandaulira ndi kuwaweruza bwino. Akuluakulu, kunali anthu amene anavutika, achinantanyiwa, ngakhale sali kuno ku Malawi, amakhala kunja, koma amasakidwa kunja konko kuti aphedwe. Wabakiri Muluzi, anthu mona ngati Wabakiri Muluzi amakhala kunja, koma ali mdziko momuno akukhala kuzomba uko, ife timadziwa akoto, koma sitikanaulula. Ifa inali nthawi yovuta kwambiri kuti nene kuti Wabakiri Muluzi timusamavutike kumapita kunja, ali konkuno tikanampwetekesa nzathu. Koma Mulungu amadziwa kuteteza. Akuluakulu kuti nemopa Mulungu amadziwa kuteteza. Ma-activist amene wawa ndimaona ngati boma, ngati tuboma atuleti likanaganizira monga mmeneso akuganiziridwa andalenda atchula aja. Chifukwa andali onse aja mwina kupatulapo onabo Charles Nchacha, udindo wawo RG ndi wakalekale bomali ngakhale lili kunja. Nawonso Nchacha okhawo akadaganiziridwa adavutika, kwapasa mpando wina pamwamba pa mpando umene ali nawo ku chipani, koma kuboma kunawonso olo nduna okha, olo udepute okha taganizirani.
ma-activist amene ndatchulawa tawaganizirani chonde adagwira ntchito pakana panda amene wakumafukula ma information kumawudza amalawi kumalimbikitsa amalawi viyeni yangali ikhala itali koma muimveserebe basi musatope pakana panda ma-activist amene ndatchulawa kuima nkumanena kuti amalawi inuyo musafoke izavotereni DPP ndi Profesa Peter Mutharika akuluakulu dziko lisilikanakhala amene lili lero mwa amene mwakhulupirire mukadawaganizira chonde mukadawaganizira amene mukukhomererano mukanakumbukira zimene anzanu ena akumana nazo koma kungotenga mipando kupasa okhaokha ndalewo kwasiya ma-activist amene anavutika amene amaulusa chinsisi nkungosangalasa antolankhani nkopasapasa mipando kulakwa antolankhani amene mwapasapasa mipando aja nawonso amavutika inde kumananga ma-activist aja amafuna kuphedwa aja inu simukumbukira zimenezo simukuzikumbukira zimenezo basi nomukungula kuti amene anagwira ntchito ndi wandale komanso tolankhani basi mwathera pompo activist musamutaye activist ndi joka izo zene dineretu mosabisa activist ndi joka tamuganizirani pomaliza ndithokoze Profesa Arthur Peter Mutharika anthu atakupemphani kuti abwana tiyimirireni sitikuonanso wina apapa tithandizireni inu ndikuvomereza kuti chabwino ndiyima ndipo ndikayima ine ndi wina zinachitikadi so mutaona kuti panali likukumwe la anthu limene lidapangitsa kuti boma lija lipite pabwere boma ili la DPP kuti profesa lero timutchule kuti ndi president kuti profesa lero akhale president wodabwitsa munyengo yake ino nzimene akupanga zinatengera ena ake amene anayika moyo wawo pachiswe anthu amene watawaganizireni ngati simunawaganizire amene mwaganizira kuti thokoze tizikomo kwambiri lero ndi tsiku longofuna kuthokoza anthu amene adagwira ntchito lero ndi 2 June koma ndikamalingalira phalape kuti mwezi ngati omwe uno ena adaluza miyoyo yawo komanso mwezi ngati omwe uno ena ake adakhala ali mu mavuto kundende mwezi wake ngomuno wa Juni uno lero boma la Democratic Progressive Party likulamula boma likulamula dziko komano ngakhale mukulamula dziko ngati wena amene adazivutikira akusautsika akusowa bentendera akukhala ngati be ali konkuja kwa MCP pamene adavutikira nkulakwa kwakukulu zedi mawu amanena kuti ngati wina anachita zabwino iwe nkumubwezera choyipa uli ndi tsoka mbamba nduke ine ndikutsindika lero ngati DPP sikuganizira ma activist muli ndi tsoka ngati DPP sikuganizira ma CSOs amene anayima pambalambanda nkuyima nanu limodzi osaganizira ma CSO amenewo muli ndi tsoka ndikanena kuti viyeni yanga ine yayilekezera pompa osatchulapo abile banda ndikunama kwambiri bile banda nakhala kuyankhula maviyeni anchizungu ndi mchizungu anchichewa ndi mchichewa kulira ndi kulira kuti MCP ichoke mboma akuluakulu tiganizireni tikumbukireni monga mmene anakumbukiridwa Methoboseti
kulibe wina wa ku banja la Davidi amene ndingamuchitire zabwino m'malo mwa abambo ake. Takumbukira ndi kulibe ena amene anachita bwino mu nthawi imene anagwira ntchito, anazipereka ndi mtima wawo wonse kuyika moyo wawo pa Khristu. Kulibe ena ati aganizire. Musatenge ana anu kuwatumiza kunja, kuwapasa mipando, kuyiwala amene anapangitsa kuti ana anuwo muwaganizire lero. Mukhala ndi tsoka lalikulu, kopsa. Ndikati kopsa ndiye mumvetse. I think kuiso azibusa ena amene anazipereka, kupembedzera, kusalira kudya, amenewonso mwakumbukire sinali ntchito yamasewera. Kupembedzera ndi nkhondo yopsa. Nkupembedzera kusalira kudya muli chipambano chachikulu kopsa. Mwaganizire. Ndi anthu ooneka monyozeka, koma Mulungu amagwiritsa ntchito modabwitsa. Azitumiki a Mulungu mwakumbukire. Pastor Shumba ndilo dzina langa. Mwana olimba mtima, koma alibe dipo lina lililonse. Mulungu yekha ndi amene akudziwa. Kumwamba kumamva daily, kumamva. Chifukwa kumenso kumatituma kuti yankhulani kumwamba komweko. Ndinayika zilonda anga pansipo, ndifuna amve mfuwu yanu. Ndiye mukapanda kumva mfuwu ya zilonda inu, mukapanda kumva mfuwu ya anthu olira kumwambawa, mukapanda kumva mfuwu ya anthu amene anazipereka zolengedwa za Mulunguzi, muli ndi tsoka. Muli ndi tsoka, nditsindike, muli ndi tsoka. Epo ne nditsindike kopi, musamamve kukoma kwa lero. Kukozokhala kulira kwanu kwa mmawa. Ngati simuwakumbukira anthu amenewa. Ambuye akudalitseni. 99303 ndiye namba yanga. Mukandifuna ndiyimbireni WhatsApp call. Tumizani VN. Bye bye.